Karong pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono pansame karong pipaju ponilu. Pini berta thanbang nelimen mirdan thangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arju ponitha. Nilibalong CM Dr. Tuliram rong hanga hinpen towar long e puthot nohor sala long ki ipon. Lakhain korapho tarik ki thomarni Nilip MAC constituency kaparlong rongbong teranga rongalong nohor sola pen jangpo ti garden atowar KAC Dr. Tuliram ronghang lapen dim Karbi Anglong ki jatum penang anang chitong dun lapen non BJP MP kilika hut tiket chepalong dun EM Amar Singh Tiso sitame long ekang puolong nang chitong dun lapen non haidet te article 244A puthak sitame pachun pon poputa ningje pon PSP parliamentary nilipan si abang kunang waipon lo lasi Karbi Anglong lapen di Mahasau Karbi Anglong Autonomous Council lapen di Mahasau long kedo anason sitame nili MP mandat blo pulande parliament long nili chukidar hisab pion hisab ladak kopipi ma kenang yana son nili holadak arjab duniko claim pen pachone Karbi itu malah hempre ke hang article 244A buthak 244A abangke laga number 1 lo laga ajak ding pika ke chesong lo lapen MOS MOU lahai ta ke pleng ple doan lahai ta ka do we pa pleng ponye pansi nili MP mandat pen philo tan nili lahai ka do we chesong pen pa pleng pon wek popusi rat atum hang do we chechak eklo karo lapen Dr. Tuliram ronghang sitame block pen borpung tarapung atowar kilometer phokep an prabjin pen klempon puputa chichak pon Jukela ke dam je to warna ini ke dak survey lo men tu si klempon jel sengson dolo ta matha nangalo non la normal mumi ne kaita boripon momlo nilisi toilo 50 km 94 crores lata survey lo tangalo ta mumi ne kaisi la bangse ni sike toilo dase dandar do elo ta matha nang ke chengi prabjim den cheng no la so hithuri ng mong se cheng hithuri ba nikep inko ba so siklo ban si cheng lapen local MAC po bitrorongpi GB SGB contractor lapen nili BJP Mondor President Bapuram Teron lapen Secretary Relief Teron lapen Muhila Morcha lapen Rongaradatum Chitong Donsi Mai Sitami Misen Pen Pajut Ponlong Long Nili Pen Harbamon Rongpi Report Karbi Anglong Tv9 News Kijun nalang pen chenglok lapen akaprega sai nera non molumi ne khai na hai to ar tame ningkan ke thompi nang tum lango non nil tum ningkan thomra chitim dola da ningkan ke thomra chitim Karbi Anglong si kachelar ang thek nang tum theklong po Karbi Anglong si a change nang tum theklong po ba Karbi Anglong ra tum si theklong po to war pen chenglok kijun nalang pen chenglok akaprega sang deng na tum theklong po monsan da tum dolo monsan ki do joi nei pen si Karbi Anglong ga kaprega cheng thura sayang deng theklong mom lo la sinang tu mathano je Karbi Anglong ke litum ning sipet pen se donai ning sipet pen no jata chun ko hemprek ta long wek ji mathanang ne hemprek ta tu hang mom lo long wek ji rata ar si long wek po pu jang tu man pachini la pasada ning la non la district ki thom aphan la MP election MP candidate la nang li confirm ma sa confirm lo declare lo lage central government central BJP pen se declare lo sala sipai poni phana tum pi hin claim poni sa kape hai mane tume claim gle thang na rat tum ma hirjume dolo rat tum hirjume teng pen se o morsing di soban pe hai po the Narendra Modi phan ki dukel la rat atum phan sayang deng ki pi ake joy pen urunra scheme pi ake joy pen se kelanga scheme ki pi ake joy pen sang he joy pen ki pi ake joy pen ham soi ki pi ake joy pen la kachutun ke chudang phan gas ke pi ake joy pen sar hero phan suri ke pi ake joy pen ladak kachali tum phan mitri ke pas ma somatom suri ke pen chenglok suri ke hin pharo pho america chali je phan hala tum phan ke suri ke pho la hai ice cream ki pi pen itu julaga tum moi koiso chalo bo ande sar la last pene ki dam tang khironi lo alam ki butha ke men la so por claim bon momlo official claim bon momlo nili claim bon momlo la ke
je PGR ke klem vek bo la pen ing ton te klem bom lo chak lo ba Lakhan kora trok duar baguri constituency ka parlo dolamara kanya terona rong open stage along intensive water awareness program ke badopon. Lakhan kora trok duar baguri constituency ka parlo dolamara kanya terona rong open stage along intensive water awareness program ke badopon. Bangso amay long aluhiaman pen harlong bitimung pensi intensive water awareness alam than piklar pon. Lapen kupia potsi bangso program ke padunang ko kathi. Non ke bangji MP election ji dok dokapor lasi abang putin na korte injur ID ka velang atu mithang amen nagachapi dun repji lapen voter ID kelong repji aphan chuning ripon lapen mithang aning ke hang atengke mesena party aphan vote ki PG aphan ta pachini pon lapen hapu ME school chukidar version 13 atum chitong dunsi bangso mai misen pen pachun pon lapen kanya terona rong amekar rong isi pen akisar nai panteron pensi bangso intensive water awareness program ke padopon radaphan lasona ning ke parung pon thek apot akero pi pajerpon dolamara pen awareness tokbi Karbi Anglong Tv9 news la bangso awareness campaign ki biya putha ke la pulo je aputha ke intensive water awareness campaign pu lake kado kabe sitame methang arait mate methang jung kangwai arait do pu so puthak sipini amen kabe tum an sitame amen jipi dun pen methang jung la kilik non MP election ta nangani la se so kilik long methang kado kabe ta methang abu chipang bu bepen la bangso arni dun pen methang ning ke hang bang pu bang thi phan pahai pen si ingwai pon methang kangwai aning hang pen ingwai pon pu si ka do we phan sitame aso puthak si election commission of india hin pen ka do we sa to kanu la so puthak si chita gla si na pen ningkan kenar kepen a kepar an amen chithap thelang bang pu bang pi tum an do an sitame ni tum la election office long dam si alang ni tum sitame methang jong amen chibidam pen si amen ke chithap si chuning ripon lo la si nili lam theta pading o elo la so puthak si pini ke ala pini adak kania teron mate romong we block along nili la so awareness kan ngi bipot ala ben apen dara rat tu nili phan la so long ang chetong dun pen nili kadogo we ta kurban su pajir lo kardom Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi